bagi para Kolumbian sekalian jika didapati tanda-tanda yang berisiko seperti kanker kulit. Jadi faktor resiko ada tumor otak salah satunya adalah dari genetik, alias keluarga. Indikasinya banyak banget ya, mulai dari yang paling ringan sampai yang paling berat. Pengobatan patah tulang berdasarkan dengan seberapa jauh pergeseran tulang itu terjadi. Halo Kolumbians, perkenalkan saya Dr. Cynthia yang merupakan dokter spesialis paru dari Rumah Sakit Columbia Bumi Serpong Damai. Pada video bersama dokter kali ini, saya akan share kepada kalian mengenai penyakit tuberkulosis ya Kolumbians. Batuk yang disebabkan oleh TBC dengan batuk untuk penyakit lainnya sangat sulit untuk dibedakan. Karena sebagaimana kita ketahui dan teman-teman juga ketahui semua bahwa TBC merupakan suatu penyakit great imitators, berarti penyakit ini merupakan peniru ulung di mana rata-rata keluhan-keluhannya itu hampir menyerupai penyakit-penyakit lainnya. Seperti misalnya selain dari batuk juga disertai dengan keluhan-keluhan umum seperti badan lemas, kemudian demam, kemudian juga adanya keringat malam yang juga bisa terdapat pada penyakit-penyakit lain selain TBC. Untuk penyakit TBC sendiri, batuknya sifatnya bersifat umum dan sangat sulit dibedakan dengan penyakit-penyakit lainnya. Seperti misalnya untuk intensitas, tidak ada perbedaan intensitas pada penyakit TBC, sangat berbeda dengan penyakit-penyakit alergi, batuk alergi yang mempunyai intensitas yang sangat bervariasi. Untuk TBC, batuk merupakan suatu gejala dini yang bisa terjadi sewaktu-waktu dan memiliki intensitas berat gejala yang juga sangat bervariasi pada setiap penderitanya. Tentu saja untuk mendiagnosis suatu penyakit, kita sangat mengandalkan wawancara dengan pasien mengenai keluhan dan gejala klinis dari pasien tersebut. Selain itu, kita juga memiliki fasilitas untuk pemeriksaan-pemeriksaan radiologis yang bisa mendukung ke arah diagnosis tuberkulosis itu sendiri. Kemudian kita juga mempunyai fasilitas pemeriksaan tes cepat molekuler dahak yang dapat teman-teman dapatkan di Rumah Sakit Columbia Asia. Untuk penanganan khusus, saya rasa untuk penyakit TBC itu sangat umum dan di mana-mana untuk pengobatan TBC sangat standar gitu ya. Kita mempunyai regimen obat-obat paket atau obat program yang setelah disediakan oleh pemerintah. Selain itu kita juga mempunyai obat-obat lepasan yang dapat disesuaikan dengan kondisi dan efek samping yang dialami oleh pasien penderita tuberkulosis. Baik TBC ataupun batuk biasa, penularannya itu didapatkan dari penularan droplet, di mana penularan dapat terjadi dari orang ke orang melalui batuk, sehingga sangat disarankan untuk mencegah penularan bagi penderita TBC. Kita sarankan untuk menggunakan masker dimanapun dia berada, terutama di ruangan tertutup. Selain itu, bagi kita yang belum atau tidak menderita TBC juga untuk proteksi diri, kita sangat dianjurkan untuk menggunakan masker sebagai penangkal atau proteksi terhadap penyakit-penyakit yang penularannya melalui droplet. Kemudian untuk penderita TBC sangat disarankan untuk tidak membuang dahak sembarangan atau membuang dahak di tempat-tempat atau saluran pembuangan air mengalir sehingga tidak menularkan ke orang sekitar dan lingkungannya. Sekian informasi seputar penyakit tuberkulosis, di mana tuberkulosis merupakan suatu penyakit menular yang dapat menular melewati droplets dan dapat dikenal secara dini dan juga dapat diobati dan sembuh. Tetap update informasi terkini bersama dokter, semoga bermanfaat. Salam sehat.